semuanya, gimana kabar kalian hari ini? Mudah-mudahan semuanya sehat walafiat dan bahagia selalu ya. Balik lagi ke YouTube channelnya aku, Bunda Ata Channel. Kali ini aku mau ngerekomendasiin kalian satu produk obat batuk yang menurut aku sih ampuh ya. Udah aku coba, cocok untuk keluargaku. Namanya Nutrimax CNC. Nutrimax CNC ini tuh herbal ya. Awalnya aku tahu ini dari teman sekolahan aku. Katanya dia batuk, pilek, udah lumayan lama nggak sembuh-sembuh, terus nyoba ini. Berapa kali minum aja udah langsung enakan, sembuh. Nah, aku coba nih kebetulan kemarin tuh 2 minggu lalu lah, di rumah itu lagi pada sakit, muter aja sakitnya. Dari anak ke aku, ke suami, batuk, pilek, anak kebetulan juga amandel. Jadi udah ke dokter sih, cuman udah habis obat dokternya tetap masih ada batuk sama flu-nya masih ada grok-grok juga suara nafasnya. Jadi aku juga nyobain ini, akhirnya beli. Kebetulan juga aku kemarin batuknya lumayan parah sampai sesak nafas karena aku ada asma juga kan ya. Aku beli ini di Shopee 120.000 di Nutrimax officialnya. Tapi di di apotek juga ada, di Kimia Farma biasanya ada sekitar 170-an kurang lebih. Emang harganya agak lumayan ya, tapi sekeluarga ini aku cocok. Aku cocok, anakku cocok, suamiku juga cocok. Anakku minum ini 2 kali aja tuh pileknya langsung alhamdulillah sembuh. Pileknya sembuh, terus nafas juga nggak grok-grok lagi. Aku juga minum ini enakan. Jadi ini tuh namanya Nutrimax CNC. Ini 100 ml. Udah ada BPOM-nya, BPOM. Kita baca. Ini tuh diproduksi oleh PT Pyridam Pharma untuk PT Surya Prana Nutrisindo Jakarta. Dia ini klaimnya mengandung Ivy leaf extract, terus ada thyme extract, licorice extract sama elderberry extract. Juga ada bahan-bahan lainnya kayak sorbitol, honey flavor, sodium benzoat. Jadi ini tuh herbal ya jatuhnya. Di sini juga udah ada takarannya untuk anak-anak 6 sampai 12 tahun, untuk anak-anak di atas 12 tahun atau dewasa. Klaimnya membantu meredakan gejala selesma atau pilek dan batuk. Ini dia Nutrimax CNC. Kita lihat botolnya jadi begini. Ini udah mau habis karena kita pakai bertiga. Di dalamnya biasa ya ada komposisinya lagi sama aturan pakai. Ada expired date-nya juga. Jadi sirup dia rasanya manis tapi ada pahit-pahitnya. Jadi kalau aku bilang kayak kalau kalian pernah minum madu pahit ya kayak gitulah rasanya kurang lebih, cuma lebih pahit madu pahit ya. Ini anakku suka sih rasanya, kata dia enak, rasa madu. Cuma ya memang ada pahit-pahitnya itu. Oke. Sekian dulu videoku kali ini. Mudah-mudahan kalian yang lagi pilek, batuk bisa cobain ini, mudah-mudahan cocok juga. Oke, sekian dulu videoku kali ini. Terima kasih buat kalian sudah nonton. Jangan lupa tetap dukung aku dengan cara subscribe, like, komen, dan share ke semua sosial media yang kalian punya ya. Terima kasih. Assalamualaikum.